Mabilis na yung inapruban ng Environmental Management Bureau o EMB Region 3 at Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3 ing updated 10-year solid waste management plan ng siyudad ng San Fernando. Peni muna ng Mayor Vilma Caluwag ang presentation ng plano, kayabe City Councilor Reggie G. For David, City Disaster Risk Reduction and Management Officer, Acting City Environment and Natural Resources Officer Raymond Del Rosario at ring miyembro ng City Solid Waste Management Board. Kapag nasaning planong iti, ing pasik na nga ning sistema ning pamanibalang basura, isulong ing recycling, patigikan ing pamagpatupad kareng environmental policies, asiguraduan na mas malinis at ligtas siyang paligid para kareng Fernandino. Ing bayong plano makabasi aking data-driven solutions, pamagisan metong king komunidad at koordinasyon dareng ahensya, amamiedikdik king gustong pamangawani king basura, mas masalese koleksyon at pamagpalawak ning recycling programs. King pangapasa at mabilis sa pamag-approve na niti kapag nasaning syudad na pasiknangan pa ing solid waste management programs at isulong ing meto nga mas malinis para king kasalukuyan at redaratang panggenerasyon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyo.